Heran banget sama si Jantuk. Emang lagi ngapa aja dia? Susah banget diurusinnya. Lo pakai ini salah, pakai cara ini salah. Bagaimana pendapat lu? Apa iya, Bang? Kalau kita datang nih, kita abrugin duit sekoper, ilokan si Jantuk masih ogah juga. Udah gua coba, tetep aja ogah. Kerjain cara lain, Bang. Kagak bisa cara halus, kita pakai cara kasar. Ini duit, Bang, jangan sampai malu kita. Lah gua pagi keluar rapi, wangi, begitu pulang boro-boro duit gua bawa, Bang, segembolan beras aja kagak. Sampai malu gua kalau ketemu abang bokir, utang kopi gua belum gua bayar. Nggak beda jauh sama gua. Keluar pagi, pulang malam, bini lagi ngoceh mulu. Kagak bawa duit asal pulang. Ya sekarang gini, itu duit di mobil yang dari bos, kita bawa, kita datengin Jantuk. Masa iya nih sekarang dia kagak mau juga? Ayo berangkat, Bang. Urusan duit mau kudu cepet, Bang. Yuk, kita urusin si Jantuk. Ayo! Harus jadi nih. Kudu. Untungnya gede. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana, Dok? Apaan? Ini tanah jadi kagak dijual. Kan gua udah ngomong sama lu. Sampai mentari nggak terbit lagi, ini tanah nggak bakal gua jual. Ini duit udah dibawain banyak banget. Emang kagak doyan duit? Ini buat pergi haji cukup. Jangan katanya setas kayak gitu. 7 kali itu juga gua kagak mau. Pokoknya nggak bakal gua jual. Lihat dulu tampilannya. Kalau udah lihat tampilannya pasti beda pikiran lu. Lu jangan maksain gua ya. Biar bagaimana juga ini tanah warisan nggak bakal gua jual. Kan begini tuh, kalau lu jual ini tanah, terus lu beli di tempat lain, lu bangun kontrakan kan bererot. Lalu kagak ngapa-ngapain, lu ungkang-ungkang kaki doang, lu ngerokok, lu ngopi, duit datang tiap bulan. Kan enak tuh. Enak apaan? Itu kan kata lu begitu. Tapi banyak buktinya. Lihat judul Hasan no. Lihat, dulu dia orang kaya, punya kontrakan banyak. Ya, akhirnya dia jual. Dia jual dibangun nama Cina. Akhirnya sekarang anaknya pada ngontrak. Apa gua lu mau suruh kayak dia? Kagak bisa. Pokoknya nggak bakal gua jual. Ini duit udah dibawain banyak banget ini. Tuh. Tinggal nerima doang sama tanda. Jangan katanya segitu. 7 kali itu nggak bakal gua mau. Tuh, udah pernah tidur di apartemen belum? Ademnya kayak apa? Tuh. Rasain coba. Kalau ini jadi dibangun apartemen, lu dapet satu ruangan apartemen, ademnya minta ampun tuh. Begini, jangan katanya ini lu mau bangun apartemen, lu mau bangun masjid masih gua kagak setuju. Itu di apartemen itu lu tahu kagak? Banyak perempuan situ yang kagak bener, yang pada buka aurat, nambah-nambahin dosa buat gua, jadi nggak bakal gua jual. Lu pada mau jadi apa? Sekarang begini dah, jangan sampai terjadi pertumpahan darah. Lu bilangin bos lu sono, tanah nggak bakal gua jual. Tapi ini duitnya udah ada, tinggal megang. Gua kagak perlu. Bos lu suruh kemari, suruh bawa itu polisi, tentara, ABRI, Satpol PP, suruh datang kemari biar rapi, baris, gua hitung satu-satu. Jantuk bin jantuk, nggak makan golok, nggak makan kampak, nggak makan peluru, nggak makan senjata. Makannya apaan? Bakwan toge. Udah, lu pulang sono. Awas. Lu mau nangkap kagak ada? Jangan sampai terjadi pertumpahan darah. Dia kabur. Salamin sama bos lu. Besok saya bawain lagi kopernya. Gua kagak perlu. Lihat, pohon-pohon ini saksi bisu. 40 tahun yang lalu, engkong gua nyalonin lurah di tempat ini. Orang-orang banyak berteriak, hidup Jantuk, hidup Jantuk, hidup Jantuk, lurah pilihan kita. Kebanggaan yang sangat memuaskan di batin gua ketika orang tua gua terpilih jadi lurah. Di sini, di sini, waktu gua usia belia, Seorang gadis manis datang. Dia duduk di sini, menyatakan cintanya kepadaku. Wahai bunga, mekarlah sayang. Kau penghias taman pagi dan petang. Aku rindu siang dan malam. Kenangan yang tidak bisa kulupakan. Kagak bakal gue jual. Oi, bilangin bos lo, nggak bakal gue jual tanah gua dengan harga berapapun.